Dindan anv Plougerne ez eus deus un tu all ez eus peizanted war ar Groaneg ivez, setu ez eus meur a lec'h, meur a chapelioù e-giz-se e-barzh ar kumun. Ar Groaneg a zo ivez e Plougerne? Ah ya, bon. Ah oui. Me zo war ma breur da war ma breur din da Groaneg. Setu ne vir ket kollet. Ne vir ket kollet. Ya, setu degemer mat e Breizh, degemer mat e Bro-Leon peogwir me zo ivez deus ar Bro-Leon, genidik deus ar Gwaien. Setu n'eo ket ar kêr Gwaien hein, eo ar stêr tal-kichen Gourlijon ha Douarnenez. Setu marteze va brezhoneg ne vo ket ar memes hini, dre chañs e vo aes evitout. Neuze out genidik de Bro-Gerne? Ya. Ya. Glazik ouzhpenn, Ya, ya. peogwir war an dachenn-se eo a vro Glazik. Setu perak 'm eus lakaet traoù glas un tammig e pep lec'h war ar skritell ar skritell-mañ. Ur gerig evit dont en-dro diwar-benn diwar-benn ar pezh zo engavet gant ar Vro-Ukren. Tro 'm eus bet da mont da bourmen en Europa pell zo, ez yaouank, 20 vloaz pe pe tro-dro, hag on bet meur a wech e broioù estren e-giz-se, e oa vro Pologn d'ar mare-se hag am eus bet tro da anavezout tud eno hag goude e oa ar voger c'hoazh hein. D'ar mare-se 'm eus degemeret e va zi daou plac'h deus Wrocław o tont deus Pologn. Hag eo bet eus apre torr-penn evit ar paperioù peogwir e oa dav unan deus ar Parti komunist hag unan all a oa pedet. Setu e oa e-giz-se d'ar mare-se. Hag on bet souezhet-mik ivez da welet pegen aes int evit labourat ar yezh. Da lavaret eo, ar re-se a oa tro-dro 20 vloaz ivez studerez hag a oa a ouie kalz gwelloc'h egedon piv petra a oa skrivet gant Victor Hugo, gant Rabelais, gant me oar-me. Setu ar re-se o doa c'hoant bezañ dieub Hag evit se er skol int gouest da labourat spontus hag o deus nerzh ha startijenn evit evit an dra-se. Diaes eo deomp kompren ar youl o deus an dud-se da vezañ dieub. Setu me on deuet amañ kentoc'h e-giz heñcher. Heñcher evit an touristed a teu e Breizh, setu ha disul tremenet on bet e Sant-Malo o lavar d'an tud e-barzh ar vag vras anvet paquebot petra e oa istor Breizh hag on bet da welet ur jardin e Montmarin hag goude on aet e kêr Montroulez, nann, kêr Sant-Malo evit kaozeal diwar-benn tud ha moraer a zo anavezet mat e Sant-Malo. Setu istor Breizh eo an dra 'm eus lâret 20 vloaz zo tamm pe damm o bale etre an Aber-Ac'h hag ar Fort Saison. Saison a lavar dit un dra bennak, ur mennozh bennak evit saison, non? Saozon. Ya, ya, setu e teu deus Saozon, hein. Bro-Saoz, bro Saozon, hag skrivet saison gant Vauban ha gant ar re all. Setu 'm eus bet tro da labourat gant levr Louis Elegoed, anavezet mat. Ha peogwir e labouran dre vras e saozneg e labouran ivez gant hini Jean-Pierre Le Mat, a zo e brezhoneg, nann pas e brezhoneg, e galleg, e galleg pe e saozneg. Me plij a ra din lavar brezhoneg ha breizh-veureg. E-giz-se 'peus al liamm etre an daou an daou bed. Setu evit pezh a sell deus an doare am eus da da loc'hañ an traoù e goulenn e lavaran dezho me zo vont da lavaret dit perak 'm eus lavaret degemer mat pe welcome e saozneg kentoc'h eget bonjour. Pezh zo mat ivez, hein, met se zo un afer all. Setu goulenn a ran ganto da pet eur e loc'h an devezh e Breizh hag e broioù keltiek. A-raok o deus amzer da respont e goulenn diganto da pezh mare, da pezh miz a loc'h ar bloavezh. A lavaran dezho evel-just ma vefe ar miz Genver ne vefe ket graet ar goulenn dezho. Setu evel-just amañ ez an dud a oar a loc'h ar bloavezh gant ar michoù du. Hein, miz Du, miz Kerzu, hag all hag all. Setu goude ar michoù du e peus ar michoù sklaer. Setu se zo ur goulenn evit ar merc'hed. Setu da pezh mare e vefe ar michoù sklaer peogwir a-raok Jezuz-Krist ne oa nemet daou damm eus ar bloavezh. Setu daoust hag-eñ peus ur mennozh. An hañv hag ar goañv. Ar goañv hag an hañv. Ah ya. Se a ra Ar daou. goañv da gentañ. Hag hiziv ez eus pevar peogwir goude Jezuz-Krist eo bet krouet gerioù nevez a lavar ar re a ra war-dro ar yezhoù. Nevez amzer gant ar ger amzer e-barzh ha diskar amzer gant amzer e-barzh. Met se zo deuet kalz diwezhatoc'h. Setu ar goulenn a zo da pezh mare a loc'h ar michoù sklaer neuze. Ur mennozh? Ya, ya ar kontour a ra mat an traoù. Hag homañ an deiz da astenn neuze? Ya, ya, ivez, met bon eo ar miz miz Mae. Hein. Pa vez pedet 'pad ar miz Mae ne vez ket graet traoù all, setu evit ober war-dro ar poblañs eo un doare mat da welet an traoù ivez. Setu ez eus ar miz Du ha ar miz Sklaer. Gouzout a rez evel-just liv ar banniel. Ya, setu al liv-se ez zo e-barzh ar bloavezh a zo ivez war ar banniel. Ha n'eo ket dre zigouezh eo un dra soñjet gant an dud o deus graet war-dro. Hag setu Tro 'm eus ivez peogwir int Amerikaned da goulenn diganto peogwir ez eus tud n'eus ket ne oar ket petra eo Breizh pe sevenadur keltiek kement-se. E lavaran dezho etre ar brezel diwezhañ hag ar brezel a-raok, brezel-bed kentañ ha brezel-bed an eil brezel-bed, E Stadoù-Unanet evit bezañ un pomper e oa dav bezañ deus ar bed a vro Iwerzhon. Setu e oa ur seurt gang, e oa kalz tud deus sort-se, e oa an Italianed, tud eus a vro Iwerzhon hag all hag all. Setu ar re-se o deus Implijet un dra nevez ha peogwir e oa o doa bugale, ar bugale-se a za a di da di evit goulenn aluzen pe ur dollar pe un dra da zebriñ pe d'ober un taol fall d'ar re n'oa ket c'hoant da ober dezho un dra bennak. Setu evit an Amerikaned eo aes a-walc'h da gompren eo Halloween. Hag Halloween a zo ur gouel evit ar penn-kentañ deus ar bloaz er bed keltiek. Met se zo ur ger nevez peogwir eo bet krouet ar kantved tremenet. Padal ez eus ur ger all a zo amañ hag e Bro-Iwerzhon hag all, a zo ar ger Samhain. Klevet deus an dra-se hag ar ger-se o deus 3000 bloavezh da nebeutañ. Setu e kalz koshoc'h. Met bon, sikour a ra an dud-se da gompren ar sevenadur keltiek a zo kalz koshoc'h eget pezh zo bet ijinet gant an Amerikan etre brezel kentañ ha an eil brezel-bed. Setu Ha goulenn a za goude eo da pet eur a loc'h an devezh amañ e Breizh hag e broioù keltiek, d'ho soñj dit? Gant? Ya, setu pet eur eo e da di? Re abred. Er pod eo paset. Ya. Er pod eo paset. Ah ya. Ya, dremen eo bet. Ya, met lavar din un eur memes tra. Pemp eur, pemp eur. Pemp eur, ya, pe bremañ da mare-mañ. An aze gant da biv. Ya. Setu kollet bagaz gete. Hop. N'eo ket da mesa eur da dour da holl. Setu ar bloavezh a loc'h gant ar michoù du. Hag goude ez eus ar michoù sklaer. Hein. Hag an devezh eo evel. Setu an devezh a loc'h e Breizh hag e broioù D'an keltiek. hanternoz? D'an hanternoz? Ya, kaji, ya. Da 11 eur noz. Ha peogwir ni zo tud deus hanternoz an Europa, tud pragmatik, hein, evel-just, ba, n'on ket o vont da lavar da eizh eur, seizh eur, c'hwec'h eur deus ar mintin, bonjour, peogwir ez eus un hanter deus an devezh a zo deja. Drebet. Ya. Setu perak eo a-bouez-kenañ komz deus an amzer. Da lavar glav a zo, avel a zo, brav an amzer, ur wech an amzer eo brav ivez, hein, setu. Met an amzer a zo un dra a-bouez-kenañ evit an eskemmoù etre an dud amañ e Breizh, met ivez e Bro-Gembre, ivez e Bro-Skos. Hein. Setu an doare da wel ar bed n'eo ket ar memes hini e vroioù keltiek a zo hanternoz deus Europa hag ar vro latin o deus un doare all da welet an traoù pe Portugal, pe en Itali, pe amañ e Frañs ivez. Hein. Setu eo un tro-spered disheñvel. Hag an tro-spered-se a lak an dud ivez, 'pad an noz, da en em soñjal deus pezh zo bet a-raok hag da prientiñ pezh zo da ober goude. Hein. N'eo ket memes doare da prientiñ an devezh. Ne vez ket soñjet gant an dud, met e-barzh penn an dud e vez graet e-giz-se. Hein. Setu dal soñj deus an dra-se, dreist-holl pa 'peus da ober aferioù gant tud zo e Breizh e lavaran dezho eo a-bouez-kenañ deus da lavar bonjour peogwir out bet e skol eo dav bezañ hein, chik ha cheuc'h ivez hag goude komz deus an amzer ha peogwir on tud pragmatik ma 'z eus un dra da ober e n'eo ket ober kentelioù bras pe gerioù bras, nann, gerioù teknikel diouzhtu. Ur gudenn zo da sevel, setu eo dav aozañ an traoù en doare teknikel. Peogwir eo an doare deomp-ni da welet ar bed. Hein. An doare disheñvel ar re all a zo mat ivez, hein, kudenn ebet. Met da'm soñj eo a-bouez da labourat diwar-benn ar yezh evit bezañ aes e-barzh hon penn, e-barzh hon sevenadur, peogwir evit bezañ eürus eo dav deomp mont da heul hon doare da ober. Ha n'eo ket kant vloaz an afer-se. An afer-se a zo un afer a teu deus 2000, 3000 vloaz. Hein, n'eo ket an dra da kemer e-giz-se er berr amzer. Setu pezh e vez lavaret ganin gant an tud-se ur wech an amzer kemer a ran ivez amzer evit komz deus kalander Coligny. Bet peogwir ez eus un eur e vo komzet deus an dra-se ur wech all. Setu ar kalander Coligny. Coligny a zo ur geriad ur